the Commission wishes to wrap up its oral evidence. Ujaji Raymond Zondo uthi le komishoni iphanda ngokubanjwa ngobhongwana kukarhulumente inqwenela ukuba umongameli Cyril Ramaphosa abelingqina lokugqibela lizisa ubungqina buqu kule komishoni nanjengoko le komishoni izama ukuqukumbela bonke ubungqina ebuqokeleleyo susela yasekwayo. The next appearance before the Commission of the President of the Republic, President Ramaphosa, will be on the 31st of May and on the 1st of June. Le komishoni ithi kusekho imiba isafuna ukuqosheliswa equka amangqina afake izicelo zokuhlaba ngemibuzo amanye amangqina avele kule komishoni. Ujaji Zondo uthi lo miba iza kunikwa inqwalasela kodwa uthi ubukhulu becala emva kobungqina bokaRamaphosa kule vek'izayo le komishoni iza kube ibufumene ubungqina obungundoqo nobona bungunobangela bokusekwa kwale komishoni. The Commission is mindful of the fact that there are some applications for leave to cross-examine that have not been disposed of as yet, and these will be given due consideration. Kusenjalo bekulindeleke ukuba ngentsimbi yethoba ngentseni yanamhlanje kuvele wayesakuba ngusihlalo webhodi yakwa-SAA unkosikazi Dudu Myeni kule komishoni kodwa khange lifike lingqina. Ujaji Zondo uthi akwamkelekanga kwaphela ukungaveli kwakhe kule komishoni kwaye uyalele unobhala wale komishoni ukuba afake isimangalo ngako kaMyeni sokungathobeli imigaqo yale komishoni. Uthe unkosikazi Myeni makazokunika ubungqina bakhe kule komishoni ngentsimbi yesibini emini namhlanje. The Secretary of the Commission must take steps to lay a criminal complaint with the South African Police Service against her for acting in breach of the Summons and the Commissions Act. Usihlalo le komishoni kwavakalise ukuba kuseza kufuneka efake isicelo kwinkundla sokolula ixesha lale komishoni nanjengoko esithi iza kube ingekagqibi ukuqukumbela ingxelo yayo ekupheleni kukaJune kodwa uthe elixesha longeziweyo liza kusetyenziselwa kuphela ukuqukumbela ingxelo yale komishoni. Kwiindaba ze-SABC ndinguNobathembu Zantsi.